Nugwi mankha na norok mo Chamtor Tulasipur RD block ni je under o je bank rok tongmani jotono khulukjak. Oro khulukjak no. Official staff rok tongo, public rok bo kisa misa phaijak no. Mo Tulasikok block, Tulasikok RD block. Mo khe yango kwbangma department ni sub divisional, current, power supply, electric ni office rok tei bank rok. Jotono naitongnai joto takhuk tei bukhuk jotono hambai, sari kaham, ang phaisa phaijak tini Champak, Tulasikok RD block ni bwskango. Nwng nugwi mankha na kwbangma kisa, baksa office rok khula tei yango BDO office rok khula tei bank rok, power house rok kwbangma khula nukphaikha. Saimanya tangwi je tini borok sai man maya saimanya tini je TSF ni tabukwi 12 ghonta bon tongo chwng nukha, Lampa hati rok bo tini hati bar tongmani phalnai tei painai rok phaiya tei Champak hati bo abo haino tei saimanya tangwi bo mohai rok je kaisa haste hapang, ADC hapang ni bisingo tongmani TSF rok bon tangmani o bon rok tangwi response yang mono lukuni sungmung. Hambai.